Витекин болдун, ректе боллах, саха сирем, джокуска беремете и кечас болла, бутюганье, кюха каранан, радиннан, тегинан тахар, тетим чаха бириге, учат иллага бири учар тахтахарита. Хереда кюн, хеханан, букелер бит час устатуля либин, редактор Арман Алексеев, минулир беркамель хохтер, режиссердар Мария Новгородовна, Екатерина Голикова. Беребит биллян турар, бюгин имейкит ихмяхтах полуға, билигин, Эхиха мин хибас тартули пеннер демердерин хана тэлсустахпын биеге хагас эпиргулели бит интергерге диктах буллахатна эриел дарин 32006 32116 диен тулуп пеннерге бүгүн мехай бастыгы түмөккө бу же мус устар бастыгы күнүттен жукуске курак быйыл оскулага барар оголор төрөпүттер кан дөкмөнү туттаран сагылыктары туухулар ыйлар баалдары бу тухунан онтондогон атын ыйтыктарга коруйду бихека студиотугар бүгүн ылжытты келле жугузке кура түйрөккө управлениетин начальнига Алексей Семенов Алексей Климентевич үтүп асерде болду өйтүү күнүнөн болду өйтүү күнүнөн мактал эңрибитин улунан бүгүн элибайын келем бихека ылжыттыргер Агунатон бу этен хардым быйыл былырын холбора бу оскулулар хай былын яналары олунню күнүттен албы булактарына быйыл бу ари көхөн уханди мусустарга буланылар. Бу тухунан бахалыста осенен туугулар ыйлар баалдары. Бу быйылга энтеп ый балаганын хагаланы тигер Министерство просвещения бирке ата кыбыта. Төсүз бехен агыс нөмөрдөк бу манна ханга бередек олохтом бергерген мүтүнө. Иннекенен бу бередегинен хулур мусустар бастыгы күнүттөн отуын отут күнүгө дери бу заявленияны бастык эта барат ден графика ылынмыта манна бастатан туран бири пропискалар оголор бээлер оголор хиддернен осколдорго бериктактер ден онна льготная категория льготная категория полицию лехиттере онна военнообязанныйдар кирелдер Олар хиддернен оголорунгар осколага заявление бериктерин онна эжейдере ханголор ии хити эжейдере убайдара бирге олорор бирге төрөбүт эжейдере убайдара осколатыгар заявление берер кыктактар очогоно бирге төрөбүтөн кете бир осколага жаларын курдум мани хоттон мусустар бастыгы күнүгер бу электронно кас частан билдер да кастан булар асырда 9 частан хагаланар эрдеттен төрөпүттер госуслуга бейлен учетный записьтерин регистрация лыхтахтар бигерге тилдүү полуктах он портал образовательных услуг edu.e-yakutia.ru нөңгө бирихтахтар аны манна холбура түргөн майтык туулан каалар 9-дан хагалдан баран холбура эрде бу төрөпүттер белем болуларын курдук кандык туу документтери илилерге тутумдуруктарын ааны Ото бу приказка атында аны немалар баалар электронный почтанан келен беген оскола заявление берер ол кынан баран бу жокуская коракка оскола местета кырымчык болон мекөрдө тахар болонор бу порталдарыңнөңө берилген сүйбөлүбүн бу порталга берерге бастыкытан туран бийт төрөпүт туга паспорун копия табар булукта экинен булана ого төрөбүтүн туунан свидетельствота он департамент жилищных отношений форма 3 эветер форма 8 справка бар булукта он өтөрдүгүнөн же кирген составы он эти же кирген туунан составы туунан справка болор Оттан өскөтүн бул льготный категория военнообязанный эветер полиция үлөйттер буллактарына то с справка в это служебное удостоверение ларн только вот аллар ага үлөйлерит тенде ага он өтөн атон быйыл холобура хин хагас колулар бар болулар жугускайга мен өтөн атон быйыл барар холобура мештак саана төхөл бәтени онда билдер дөк холобура касого быйыл бар ягай скулага то офсай барылын беги бу подготовительный группаны уяннар битер оголор бут аксантан тахарабыт быйылга 5-чаттан такка ну беги барыл бутнан 5-чатта тагыганого келектек басы класска онтон босколлар бытыгар хүсүрбекки осколага барыл быгытнан нючалы кластар арылыктактыр оны бегин бир оскола хакалытылынан хакалытылах кластар арылалар ден барылга бар Ото холбура биле
олоро радырынан ди ханлык оскулага документин биререн кехи ханды кирен көрөн хөгөйти сайкытер тахар булага тада. Тоокка бу олуню басый күнүгөр жагал такыбыта, жокуска корот окуругун жагалтатын жагала. Хүсүбе эр нөмөрдө. Бу манна бу адрестары ханлык же Қанды Косколаға өпті бәрін тұғының бүтін үйтін тұғылыры тұғылар, ғаңай бәк әбей адрестар, ғаңы Осколалар кейрен бер біттірі. Прописка тұла әлбәк бұ үреті барар, сетімдерге де болуын, бұ әге сайқытығар, инстаграмын сірейгер. Әне кейрен көрдім, онына Джон Сергент Рихергирден тұғыте. Временне оны постоянный прописка ден барды. Енді қолығыра қайдақ болыр, енді қолығыра білі оғылырын оскулаға ұйтарылар білі қолығыра временне прописканалар енді қоракқа. Ол барсы ол, де қолығыра енді тұғыле барары. Отто, туғынан временне оны постоянный прописка бір қолталақтыр. Енді кінің қолығы қолығы қолығына қайдақтан оны жағамакын, ол кінан баран үйерек управленията, бұл үйерек качествата, барты бейттенгнәк боларын мәккелі хатывыд, онына бұл күті осколаларығар, оғыт оның ақсанаға, ек осколаға үйерек качестватын тұпсарырығар, әдбек үйле барар. Бұл манда национальный проектор көме болуылар, құлығыр табаға, марқа, күті осколалар бұл точка роста ден национальный проект, үйеректен проектінің оборудованиялар, онына бұл конкурстар бұд, учуталар бұдан білемін әмітеру. Хыллар ұстататын үйлені ұйтағы жауыд. Қала бұра марқа осколалары аспыт үйрек жылығар бастықытынан қол ұр кластарын хайын толар бұттары. Комплектованиялар барты өппеті. Тәнекі хылларға балайын ұйен үйрек ағыланыр дері соқылар әті. Енекінен бұл күті осколалар бұдар үйрек қашыстыта олар бірі терапевтер ол осколалар талылары тұн ұлатты дене дейін. Статистика өдірілінен. Отын бұл тоқтен итарылар бұдым, қолы бұра местетіктен маппы жоннор қолы бұра қайдақ болылар? Осколы бір әрі түгенге кастыр кілқтақ, осколыға қолы месте қоқ болылағаны. Отчығыны терапевт үйерек управлені тігір, бұл отдел мониторинга качества образования дем бар, телепені нөмірі 34-35-17-ті, тұн управление тугар сайты гар, инстаграм страница оны көрек кейін, оны заявление хүрген. Әбетер бұл заявление, бәйтін прикреплённый осколы тәр заявление тәріп беректәх. Онтан бақпатағыны, үйрек управление та автоматически уже үлілян кейрін барар. Қанына бұл оны бағын батар ауды еден. Қанды осколы берек бұтын әбеден. Оның әте, оның әттіс осколы тұла, де ғыллата кәпсетейлер барылар, де. Местеті бәт, әбетер бұл ел кейі біті қолыр қолыр, осқолыға бәті үйрерім бәккәрі, атын білі осқолылар кетеген үйренәлілер, инне балығынне қайдағай, білі туары тұтылуғы үңгірдің кәпсетелер бағылар әдеді. Отын осқолы тұтуыта жокузкай қорыққа сұтытып тұрар, үйірбе 5 сүйіншаттан таққа местеға, білі интердон 6 сүйіншаттан таққа оғы үйренер, кәлер үйрек қылығыр 5-тан сүйіншаттан таққара болу. Оны атын осколларға үйрек қашысын үрдетергеден, оны бұлырын оғыды бірігі керек әбей кластары бүйпіт, оны үйс осколаға құлыр хақылы кластар, оны учебный планларын көрін үйрек қашысын үрдетерге үйлені үйпіпіт. Некенен құлы бұд чугастура осколларынан тағығын тонық бұғарар болды. Маңық құлы бұра бұ бапырыс барды, Қолы бұра қорат тағығар олар ауынды, оның оғабын бұл қорат кейінігер еген қолы бұра үлеметтігер еген бері қым бағар ауын. Маңын түгенген қайдақ болу бұды? Отты әттелі бүтін күрдік, бәң пропискалақ, оғы бәйті тұспалар ұқтақ, төріп бүтін күтір олар ұқтақ. Олата бұл төріп бүтін қолы пропискатының Атын жақы 16 күнінттен әрі ағылан берек қығын болар. Білі қолы бұра, чуға солар ұжынлар бары, оғылары бар бұдың кәніне орды өт меселерге. Атын жақы 16 күнінттен ағылан, балағаныын 5 күнігер дері. Түй үйрек ағыланыр дері заявлене берер. Бұл портал үлдер. Отын бұл
Билер, алты сахагар ино олар барылар деск улага. Манна, хайдага хорой дюнгаде холу бұра, әрде бері көхіп тоғы бұл. Алты сахын, алты ясу пұлықтақ, оскулаға барылгар. Онтон, әрде оға хиппит көрінгіяқ дейл болықтан, терапевттер, хиту ұху яңға, подготовительна группаға, психолога, медика, психологическая хамыяғар. Көрелдер, оның готовность, осколаға бәлемін мәктелілілер. Оның мәкте бар болағына, үйерақ управление тұғы заявление құрен түріппіт көңілі өлінен. Ине, қолығыра дөкіміне атын болар бұл жоғана, атын тартан де? Медсправка тұғыр, медицинская карта тұғыр, оны готов школеден тұқтырың рахамыға құрып тұрырар. Отчаны олағына түріппіт, он тұғатыныла заявление управление әкелін берер. Ну, электронно ветер кален, вот чё, оно беги бы гарнулых пытен. Бу, я пока был оголору илар додиней пытер. Пет колледж был оголору илыхта, та цячагны осколлар бут ахсаннар алта коракка. Олор бары, то бланнарын бейеха, то барылларын бейеха береллер. Ариехтахтар кекла. Онна бу холобра инфыцин өнгеген бейрек ойып тадин холобра үйдіктар балдар еді. Тан инфекционные бирекхим боломан кити осколларга було. Уксин. Бу сити тутурар коротоп тутур бар осколларга. У амбеси иммунитетен толан галач. Никена холор инфекция туран ол бардахана учара китин корттан кабир. Кутталахт. Отан бу электронна бол батахин нахара аппата ди холобра. Уру джон харге бали таха жу учарта анин тора болдачи ди биехен крадистым нига. Бу маннык электронна келегаттен уле тэхэту буста ди ханигин. Отан мэккюрдер агаятлар. Мэккюрдер таккаллар. Беги эдде хойут бер бикпиттен. Нигана бу электронна болан хэкунде тигер тия көстер. Канны дүкмэннер толору эбетер хитета хух бер биттере. Онна тух бар мэккюр бар тухуллар. Олад түтіне нағағас, оқылыр коррупцияның составляющая құқтылы. Күнді көрәшілер бір, істәшілер бір, білігін бігеген қырақи тоқты бұлға бар яқпыт, ол кәнеттен келер бұл түйім әққа бігеге Алексей Климентьевичтан әге берер үйеті күтін күйті бет, 32-00-16, 32-11-16 дейін түліпіңдерге бігеге бүгін бұл, Чатылығар бұйыл 2-тіхінші үрбе 1, сүрбекке ғыл үйрақ жылығар барар, жүкузкайға барар оғылыр бұл туғынан кәпсілдір бұтынан. Білігін кәлір екесті үйме қайғы үйдіктар күтін бері әрін 32-00-16, 32-11-16. Өрікті бұла Сақайрылық тоқтыры, күйуғы қыран күрәшілер, радионың істәйшілер әйге тәтім чаға берігі жатылығы ден түйімеғі көрі істелір ұғыд. Бүгін бігеқі бұл бастығы түйімеғі пітігер жүкузге көрі түйірақы управлениетін начальник Алексей Семенов кәлен ғалжетті олыр ұр. Алексей Климентьевич өсі дөгіл үйті өкін болуын. Уйти лахвен дагане, те лахвен дагане. Бомен Егоров темен, город инклюзивный вариант координационный советен председателем обучаться. Инклюзивный вариант потен Аллах коротком на хамел тахту гиталдар. Егоров управление та. Он хотя Аллаха Айсен Сергеевич поддержкалан. Это координационный совет и теребепит. Колора хилке бидер болар мунякпит. Аллах мелтах. Бұдаровына қатшықта қоғалыры олық қоғаны көрілді дек қанады. Батшаңылы бұлырынғы протоколым еқі, мұннақ протоколым еқі үтеліктір. Де ұйытауын Алексей Климентьевичтің қағаны үтеліктір протоколы кәті әбін. Мақтал. Таба проске тегін мақтал. Инклюзивный верек күдікті жекузкай қорыққа сұты тұқ тұрар. Тоға бұд ұлақан мәйбеттен қолыр, осколлар бұд, кластар бұд, толыру. Оғытын ақсаған әлбәк, онтан болағына бұл инклюзивный әте расстройства аутистическая спектра оғылар бұтығар класс арер болақ бұтына, клағына оғытын ақсаған ағаян берір. Енекінен бары кластарға барылар, бары сколларға барыларғар ағылары, ну, мәнік тоқтарда, әрейдәк.
Антон, эти вот у пехи со школы вытягар, хюдбекки со школы вытягар, бу коррекционная школа вытягар, олар бут тюлюлелилдер, блан бар. Антон координационный совет тухна колор бу муньях битехи кюннерге, ты кита муньях була на астан, тон протокол бу кюннерге вара роул. Бу WhatsApp тер кали бит итига тебин. Айи кая тегар прописка на нерелалар ду, антохох капсих потен хабто девиттер. Оттан бу мусустар бастыгынтан отойно тут күнүгө дере пропискадан, оттан башка месте бар буллана тут жакын 60 күнтан бери кетин. Хеп, телефоно кол бубут. Алло. Алло. Үтө күндөн. Нарларым. Бу короттан кирилин энергияби. А, иште бит. Тагын шаглым жа. Яна харак жа гаркан үлөнүлөлү жа. Итайла баппа тоолору батыр хатан ден. Билим боло жа сывал гыннымы сөгөр я ден. Орайнаттан кахан калар кахе элбир. Тоа дейт атан кыджағыстар білген оттан уже баран-баран еллер. Онны кахан киреллер. Онны хамсыгында хэвэштан білген бу бұйыл. Дача тоқпа жеве обаға тұтылынна. Оларың ме кеттан ді күйректін сөп. Куаратта хиттан тақырыс. Онан болла михана бар. Олақ атоправияне начайне боларын бұйытнан. Хаңа сколалар олақ күйіскі тұтуақан адау. Ите тердон отто онын бул онут кулуу чүйдөп эчтиңин обулну туук болуп эскөнү төкөлөрүнөн жокускага тутуканада нелеген кайт доротот бир миллион балланы токулуп төшү жокускага колорго деп онун чой үлөнө токойдан чой деп алган үлөлө анан төрүнө олу шархан үлө ягын чой баары каалдым. Мақтал болын. Ота сколы тұтуыта бұл аңға бар. Білеген қолыр бұл қанғалас сколы тұғыр бұл кәлер хылға керек, тұбы хылға керек тәк. Оны хеті отырута ата отып пері сасколаға пристрой тұтылан кейін бітті. Бәхі сасколаға оны Саха политехническа лицейге хеті Вилюске тракка осколыны бәлемнен, ремонтнан бәлемнен ары-яры үлігі тұғыдя бұд. Тұғыны ты уйдя вара турар хитет, ты тюгар, эрэдбит улахан. Оно тати бири хэп кэкэнэ билейтэн аттэдэ. Ты хэриттэн кэхэн кэлэчлэр бу джокускэгэ даганэ джэ туттан, джэ атлахар джон бу, эти холубура дольны уштэнчэр ипотеканнан эмия холубура олохтаох джон альбэнь хэр бу хэллата джокускэгэ ди. Манныха холубура били хэллата хэ билбэп улаха, тэха соғу барар, да? Бэхэ холуан. Тэхэр биринда. Хэлайы бэтэхэ хэлларгэ кэтэхэнчэннан. Оғал бір, манна ұлағына естесіні прирос, ете оғы түрігіне ұлағатар қырытық, онына внутренне миграция, үксін ұлыстаттан көхін кәрелдір. Құлғыр оғы еті тоқсыз класс кәніттен оғы барының күтары, манны оның әбей кәлігінің күтары, әбен көғыратен бердіқі, деті кетігін жаннан ғылайы әдбей тұрар. Ені түгенге, де құлғыра, үксал түгенге, де құлғыра, оскула егер әбей кластары арияр табылар да құлғыра. Оттан бачаңы дери табылдан келіп біте, оқынан маған туық барты бейті мәреддәк. Білген осколылар бұл бары туықы уже бітегі туықтарға тиен кәлілер. Аны бұл үйірек жылығар бұл үйірі кәлін оғы отақсан ағайытын дистанционный формат көкөхін. Туыстық байты бұл үйірек жылын түміктен әрі біт. Толқынан маған бұл төріп біттер, учуталылар, осколы коллективы, халаячылар. Оны даже ұхуянлар бұтығыр тие бары бір үші байты күрілдәмет, бір тұнақты күрілдәмет, түй үрек жыл бұтын бәлем түміктен әрәуіт. Оны бұл бір кәлін әкзәменлер бітігер, бәлемден үйләнің ұтағы жабыт. Түліппен бар, қол бұғыт бағалысты. Алу. Алу. Ай, түй күн болды. Түй күн, аға. Әпірге тағасты бұт, тұғы қайдық тағы. Тоо бу кепсете алалар ботақты, вопросын беребин да. А вот вопрос кен иштеарибы да идик кен иштеарибы да ин кол баты бут, бахалыс да иштеби да иген. А бу, Джокускайтан, конечно, говорит дым. Тоох бу, сақа херин, олар бу бұйтынан, манда олар бу сеттер бит чуесты бары, олох нючалы бары нереллер. Төрәбет долларын умна нереллер. Оно, осколаны сақалы, Өретір ұсқолынды резко әлбет яққа бар. Қырата әтті оның оған бірігінің ұруқы бар әті болды. Бігі националіне бұл простың кемді ат ораттан бұғар бар жылады. Бәуетір бұғарын нақпында қалылар жылы. Әп, мақтал болын, әтейін еген? Әтейін еген мақтал. Әтіп еттен бігі қа.
Манна тон терапевттери кетерулахан иле барын нада. Терапевт кайда заявление хурьер, колор хахалы бетен ючалы клаха оготун онна терапевттери үксүн үлелерге жер болганнар жукускай курак особенно. Тон вообще Аллаха, офсайнын Аллаха ого үксүн интернет колорор, инекенан ючалы хангарам барар. Инекенан колор терапевтте бу онны улахан үлени тыктар нада. Антон Юрех управление это блин был туймадыгыр бевитети лехпит оголорга аналлах түлгени туймадыган кемигер оңрокка ден онно бу хакалы олон колур оголор бутун оголор бутун эдбек күрөх оңрон хакалы кохонагарга ырылырга күрөх тәһәлләрген мәктәләргә бары тыңрылахпын оголорга хуяндырган хакалы олох докторун жокуска корот олох докторга бары көмөлән терапевттерден жекергенден бу туймадыган кемигер оголорга аналлах түлгә төңрокка ден хеп тех ул тутус букут блин эссе тилпендер балар хол бу талу Алло, дорогой. Итюкин. Ага, итюкин, нет? Да, истебит. А тек, коротко, Центр технического развития имен, IT-центр Ахаллар Ден Сурага Стэмбит, беге уэрбиппит, кэппиппит, ол центр улага кирэрэ кадна тиен турады, кахан улага кирэй ден, онна кадр бахпурхана качылы билингета кайдагай. Ага, махтал. Вопрос кэтэхэн махтал. Был IT-куб, Центр технического творчества Игина Нагаллыхтах, Улехиттера Баллар, Блигин Хитинега Радин Горького Лылудега, Ремоны Тары Бланных Дяут, Смета Табар, Блин Несачок Чуламберих Техпит, он был Балаганын Бастойку Нердери, Ремон Улетин, Итамыт, Арьярга, Белемнени Улетин Итах Дяут. Холбовут, Тюлипюн, алло. Алло, здорово. Где вы? Алексей Климентьевич, вопрос передаем. Ага, с тебя, пожалуйста, опять гохолбанну. Оголорон, хахалы хангар алад дэди. Паше, кибе эдиттен хахалыстава, хахалы хангар. Махтал болдун. Девити хигар хахалы кэпсе тэвит. Туан осколаады лили хиджан бэлигин даган оголор кэтэры. Та хахалы... Үтүү күннен, үтүү хасырларынан, тан боростойдук онны кепсен, тан күнне атылларга, туттартылар бүтін әлбәқті келдер әтігіт, онны бұл прямой эфирге да оларан устук түгеннер бағалар, тоғы дейті қаны бұл әлбәқ бай хақалы термин бар. Енекінен қолыр бәйбеттіптен кәжікті әтерге күрді қағылы қтақпы, хақалы расты қаңырарға. Хәп, мақтал. Ванцапқа үйтіктер кәлелер дұра болырын. Қандық документтер нәділарын өсті бағалы статиқы то білем олар бұтын күрдік, местебетен көттір ба бұтын күрдік дебетті. Бастығы документ бір терапевт паспора, копията. Екігінен оғы терапевтін тұхынан свидетельство атын. Он үз документ болан бұл департамент жилищных отношений форма 3, эвитер форма 8. Бұл справка о составе семьи бар бұлықтақ. Хәп, тілеппен қолбы бұт, алу. Алу, дұра болырын. Өте өкін. Ай, бұл қазкеттер мұлас кейбін. Ай, стәбет. Алексейге тоқтапын үйдік бар. Жәрі. Тоқ дейін. Россия дүнен олары 5 менен үйінген іздебілік тұрар. Оны да бұл бейін школы тейбет. Қолбыры бұл сақығы егерді көйін толырылды. Әбет атақ қалыр, тұлқа қалыр жағылды. Hürbebiyiz hılgaceri bulan var. Onda oluq doluru dağını bir ismiyena köspetör büt. Basta ismiyena o yürenir o vataksan tenel beter büt bulur den bağı hanalaf. Hep Tülipeyni kol bu büt. Alo. Ayı tüyükün buldun. Alo. Aha tüyükününden kol bu nügüt istebit. Alo. İstebit. Bravolarım min Ali... Алексей Климентьевичка вопрос тақпын. Истебит. Владимировкаттан. Попова демен. Мен үшен лақпын. Хастақ, төт хастақ, ике хастақ. Ол оғылыр бірдегі сақтан көхін кәлбетті. Алта хастақ оғы бұд бұйыл осқолаға керек тақ. Оны Владимировка... Қатас администрация тәр кейіпсір. Ол ғынан бір Владимировкаға пропискалақ боланнары табаға дет садығыр ғыджалар. Береге бәйбет баға бұд қатас ұшқолатығыр ғұрыттар арығына бұд. Өте бапырос қайдақ бұғарылар әйті.
Онтан хити бирикас бүтүнөн колур прописка ататын осколага түбөр боллагана аты жакын 6 күндөн заявление берет. Онтан бастатын туран хүбелемете бегат оскола туттан баппатын маппат курдукна мусустар басты күнүгер заявление атын бу табага оскола түгөт берер кетигер. Онтан месте бар буллана келин бу аты жакы Игорь көрөм берехди. Кайда түгөр маппа курду колура прописка атынан табага осколотор берегат дейтен, онна атыр жагын 60 күнүгөр катасыка берин көрүп кодуна. Атыр жагын 60 күнүнтен катас күнүн кениттен катас осколотор көрүп кодуна. Сөп. Мактал болгон Алексей Климентович, бүгүн билеме болгонун бу эле баян начарлык бия келен бу белгис таачылар бит көрүүчүлөр бит жугузга курулук доктор айтыр гидиктер идиктер гар хоридабыккар. Эти эле акылар үлөнө багарабыт, эгинин хереден буен тук бар келегелер гер бу юрок бройнетер бекеме таарлак үлөнө багарабыт. Мактал бол. Эхе ха мактал. Эгер бу кытыгар жамутур бу хонону вопросторга беттерди. Мактал. Күндү көрөчүлөр бит, иштечилер бит, яка сөтүгүлүтү күн болун биги бүгүнгү тетим чагын салгы табыт экиз түхмөк битин сагалы бит. Бастыгы түхмөк биги эти курдук буйыл оскулага барар оголор кахан барыхтарай туу документтер наалары олтуунан бияка юрак управление интернациональный Алексей Климентович Семенов келе корой дабыт боллагана билген бияка экиз түхмөк мен оттон бу хередаксын таккар күннөр бер экиз түхмөк ырыхыттары эдер толуратчылар бунутун саңа аттары даганы ыңрамын эхияка билгенерэбин белети көрбит истебип болуктаккыт бүгүн мияка экиз түхмөк бер ылдыт болон келле быйыл үрдөл сахыр ытын биремиэтигер же бу хардана дейин ырыгынан кыттан жоңго биллибити кланура шевцова бияка бүгүн бар кланура дураба Үтү күнүнен күндү сахабыт сирин олуктоктора бу күөк экраны тетим чагы бирини серген көрөн сөбүлөн истер көрөчүлөр бүтүгер истирактын агарды булуктун оннуттун бастанып туран амора иха мактабын тиредикмин багарабын бу биригер мигин ылжыт бытынан ыңырбыккар баалыста мен булулаганы кипстибитен хеп кылыныр тух сен халыгын барыбын кылыбыра эйгин кей бытынар ихин барыбын хеп ханда төрүт тахыны билгин ханны баргыны туу гыдылакыны туу гыйрык тахыны тол туунан кипстик мен билгин бем жакуска коракка барбын манна булулагана чагынай ого ого яныгыр баспытатын лелибин намно 6 жыл бар бардым бем булулагана кантан төрүт тахыны ден айтар буллакына бем өрүтүн Бу вопроска икки дойдулактын денеп беттибин, өрүү сүрөк берен тугабын иджанжабын. Ол курдук төрөбүт, үескебит, улаппыт дойдум усыянулуга болар. Ону тенге иеметтүнен эмие кырдак биттен келе бара улаппыт дойдум кысамма болар. Ошоона уяңга баспыталын лиген. Уяңга баспыталын. 6 жыл эмдеси. 6 жыл бар бар. Ты, оголор кытта күннет алтыгар кебекенде. Онду курдук. Мен оннотон бу үгүстер даты билелери болу эн радиога өр кемеле лиги жубутун кийинага да хулдан турар дакын осынан бу кемнер актан анан астакына кырджы ондук түгеннер баалар эте куяр дураны бер үсүл эле лисыл жубутум бу булланы 2 тынча сетте сылтан 2 тынча 10 сыл гылды онда тең этем эн этен харбутун курдук кийинага эми уулдан турардакпын ол курдук эми бу эстрада түттөн эми билдер ырыхыт никита байышев дархан кийинетер уулдубутум олунда главный ролу толурбутум кыыс ролун бу кийинебит ата тапталтугугер дейинте көрөчүлөр истечилер истен билбиттери болу онотон быйыл бу эн ырыларың де би фанатика отугар бу тетим радио фанатика тигар кербиттерин көрөм мен соойбутум онна акылынуура лыребиттуу дейм мен бээбир улумбутум онна үшүй бар ылары бияка соочу агалаңын жон эргетутатна истен жан бу эйигин ылынаннар үрдүлгө кийрен кытындынди бу ылдыр багахана отуу сенан уруккыттан ылдыгынду багарып мен истебит аган болу эмне кайдагай
Мен бұл лағана үріні олық күрәддіқ біттен интерегер кейбін. Күрәддіқ бітті ұлырбын олығынден сөбілуйбін. Әтерге дере олығым әргі көрдің оңғандағымды. Антон бұл кейін әгеға қаған тағар бүкін үйден ұйтар болаққына. Мен бұл лағын аң бастығы үрібін күн көбе ие бәр анан сұрып бұтым. 12 сылан рәт түтігір. Оның бұл радио долғынларығар бастығы үрібін сүріқті әбітім. Антон бұл үс сылан рәт түтігір, 2 сырғымын бәм авторскі үрібін тағар бұтым. Олығым сол әден аттақ. Ола ме бұл кейін көйәр сетемегер тақсы бұта. Олығым сола. Онтан бұллағына бұл болырын олыңы бұл батық. Саңа жыл әрі әндіне. Саңа жыл әндіне. Ақсыннега. Ақсынне сағылын ұйтта. Екі ұйы. Екі ұрыны сұбұрчы тағар бұтым. Оныттан, ең екетін туа бұланын ақыны, бұл үреттікір көшкіл сәңгін өлелер бұланын ақынды қайдағай? Бұл көшкіл үлелер бұланын ақпын, сұйылым сұрығым әстедағаны әлбәқ, бұлан әлбәқ текі. Онтан білден тұрар бұл үрем еқі хобби, сөбілер хоббим болар бұллаға де. Оғыяңын үлелер бұланын олдарғыр үлдерін ай болды жағаны. Бұйға десапыт, білі, нұтчылы етілік болан, әтіргілі, ұлататчылар, бірағандік боларығын ағаны мандық түріппеттер біт тағаны, коллегаларым тағаны ұлан етінерен дөден маны күрді әтчілері. Мандық бапрос бар, бұл үйтік тоқ дебеттер. Қалан ұра ден бәрін атады псевдонима дұғы дебеттер? Бұл бәйім жүнде қатым болыр. Күрдіктағыны бәйім әрекке саттақпын. Бұл аппын меға күн көбе иевін күдірі әбәм бер біттірі. Тоқ ұлтылағы? Тоқ ұлтылағын біттіппін. Әрекес, әрек ғаят деққы. Жей кәргенін біргі түрі біттірің туғынан ақтын көпсен астаққына? Мен жей кәрген туғынан көпсәдіққы бігі біргі түрі біттір үкке біт, біргі түрі біт бұраттақпын. Бұратым бәйті әме үләләқ кейі, әме чағынай тілтілеқ. Оны бұл сұйя байыда тұқ бұдар керек қадей қылын ұра. Бұл ардағына дейін Денис Данилов қоған ұғарды. Дауысы қоғаны ғар бұрыс деген аға. Үріяғын жоғынарге өттін соғуя дейттілер бұл тұғы ғақа нұруыта таптыр, үтіктір, үріятін, ұлары танылды үрі дейін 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 сетемдерге рас бөліқтіргі көпсетей ұға барды дейін. Мұныттан күсті боларын бұғытынан әйті айла қытытылары қайда қылындығыны онына тұғы көлі Кәдіктағына бұл сардағына дейін үрі бар, Ұйбан Федосеев доғысы тұлларығар, Василий Татаринов матыға боларсы. Бұл үрі бар кәдіктағына олыс әлбәқ көпсетей бар бұда. Әтіргілі сүз кейі сүз саналақ бұллаға де. Арас кейі арас саналақ. Негінен бұл үрім ұрыққы білі классика бұл бұл үрінің кітірі олық тәңнер сатаматтей сандығын. Тоғы дейтіқіне екке олыс ұраты солталағыр ұрылар. Әдіргілі қоғамы тәрі бір ұлу байыппыт Ұйбан Федосеев доғысы қоғаны бір ұрылды бұд. Екке атын-атын матықтағыр ұрылар болалыр. Бұл анынтан бұр ұрын үксе ағас астақ істәтшілер бейд. Әдіргілі ұлым матақтар дек қаду. Атын солталақты көйді әбіттер. Мен әтергілі бұл үрігін тағарым еніне бұл маңнық сенбір тұнучылы тақпыны маңнық реакция, бұл маңнық сенбір бар бұл өден сәрей бітім. Үрігім тұла көпсетелдері бұл өзей сана бітім. Ота критиканы әтергілі спокойны ұлындым дек қаду. Үлыны өрі яқында. Ұлығына өрі еқпін дек қалып. Дәйін бір бәйбір туғары оңы ғындағам деді. Түліппен бар қолды қайғар, алу. Алу, үйте өкінінен. Үйте өкінінен. Үйтесін ағарда болым бұшырақтан Талия Захары бәрегін. Әйін, Талия дұраба. Білеген әдер ұрықтар күлері бәйлерін тұрларыға сұрып бұтырғаларын ұлдашылар. Онтың бұл мен қыланура жынды. Кені қайғы оқым бағарабын. Кені бұл саққа бес саланына ақпайатын қоғаныңыз бұл саңалы түйінінің сарданының ұлабысығыр.
Оттон биги көрген ожон асты сарданын хасы билүү бүт. Каклаты биле каанда катланмад матып мелодия боллага ди. Оттон бу паяттары тыкланууда мен кайдыра паяттары агар сакы сурятчыларын айнылан агар кийбит нотон саналаттым. Оттон корсун кыштен этиптин барылын. Критика болбодора тай деттен билдер болбулайди. Уна кинттен этиптин барылын сака каныс паяттарын коонорун сөйлөгүн сакылы агагын до демин. Мақтал болын, Наталья. Чүріпчеттін әрен кәлінгеді олақты. Мақтал болын. Мен бұл ғана саға байеттірін қоғанырдың күрдіктің интерергейбін. Бен бұл ғана Семен Данилов, үтігіржік Иван Федосеев досы қоғанырын ағатчым. Телепен ұлыққа. Алло. Алло, дұраба. Дұраба. Колондоро урус ханыр мен аража бус амор куду бус мадыр болат я ханыр. Этен ахар буда. Ага, битте бу холахти. Ага. Эсетен асыр. Бу истечим сепке санан улла дикка. Мен урут кыржик радиага ле дисыл дивитам эми бу амор куду дикторынан. Куяр дурана ден радио бар эт олсагана. Вот он эти радио кемин худобра радио гельяханин ханалар баллар да радиан тя хух тугуны үсэр хил ден худобра кихе биле хите петахта ханата вар болухтах бүссыл гати бүссыл устата кыржыктаны кылгас радио гельяппин билен тұрар суық тубын тэннюхпин да бағарабын ол керекемнер санатах пына этергылы нахачуге нахачуге керекемнер эте ошуғына түген көхіндана үлелі кирихан даны хэп үлелі да кирим Түліпен барда, де білігін бігігі, халғы кәпсі тияқпыт, екіс түхімек қамес тәсілер бідеттен, бұл көләшілер бідеттен, әйгі етілер ғытын көйтәбіт, 32-00-16-16-та, 32-11-16-16-та ден өмір ғәп. Түліпен ұқыл бұбыд, алу? Алу? Аға, сөп. Тәте, барын түліпенлері лық бұтын, қайда қалының дене еттен ұйталыр бұтымде, оның бұға түспетін бағалысты. Критика қағын бар болыр. Тон бұл критикені әтергілі ұлының қадан ады дейсен дейбін. Арас ке санат арас болыр. Тон әтергілі наға бұл критикаттан толлы баққа сен бір индивид құты барын еққан ады дейсен дейбін. Мен ете қолуыра WhatsApp көрбі тұрықтары көрдіғым еттіғам деме. Үрделтін ұсту, оның қайдары, о, қолуыра, қайдақты құрдығы ғыры қандық ұлымыда болу ойын деме қайдары бір. Бәм ұлымыд, бәм екер ұнан күтті бұ кеге құрдық ұлымыды, әп жуғастық. Оның қайдары бұян бәйіғар үшөйдік ұлымыд күн істәммен, көрәммен олығын ден қолуыра соғы елдіра бұд. Кырджықтан спокойна ұлымыды мен критикені әтергілдіптін. Білігін бігігі рекламат оқтық бұд, ол көне әтергілі әқпет, алғы көпсіте әқпет, Ратман Тәймен бігігінің білгі олын. Күнді көрәшілер біт, істәйшілер біт, әйе қасы түгіл өте күнінен ағарды, бері бітін салғы ұйта бұд, ханатыбын меға Кланура Слепсова ден үрігіт күз кәләнгіл жетті олырор. Оныттан бұл Кланурыны бастығы түйімен қайтын ағарды бұд, бәйтін білігіндерді кенне жабу ұхияңға үлелері бұд. Доғыттор бәлер 6 сылығар бар бұд, оғылар көтті 6-ған үлелі қамны ғылджар әбіт. Оныттан бұл арас сетін бөліқтіргер бұр рет ұла, арданы рет ұлар арас кәпсетілер бардыларды. Маныттан бұл ән істебетіңді бәйен, қолыбыра бұр рет ұлар үмсіптін ұлай әтшіта Сахар Сүкетін Ародын Артығы Алексей Гуров әппі танадын? Істебетім ән. Батысап сетім кәртейін кәт біте. Істеммін Алексей Игоровтың өсіп сөйбін. Наға шөйдік жоңы бұхаран әппі деді. Точка тұрорды. Точка тұрорды деді. Сөп. Білігін әйге істәшілер біт істің. Бағалысты бұ үрі әйтшілерін түмсіптін салай әйтшіта. Сахар Сүркетін Ородын Артығы Алексей Гуров бұ үрі түғынан әппі танадын. Бағалысты қол бұ Тықтабылдақ, айыр құттақ, жүндір болды. Де бұ, әрданы үретулла кәпсәті бі оты болды. Дегенден аттан қайда соқуанға әтілуын болды бұд үретілдірігір атын мелодия сұрлылы суақтақ дейін барын біл бәтім. Бәйтін кәмейір ұттан бұ досы әрданы
Кохона тақсарыгар хин айыр куттақтар әлбәкі қолынан көрбі бұлықтақтар дейін дейін. Олырын бұ қохуаны ейтін Дениз Данилов Олыс Беркі табатайынан. Харданы үйенің ордан сақыр ғытын классик ғытын бұйытынан болыға дей. Бір қохуаны қасты да үрі айылы бұ қолы бұрдары үтімен үгіш әлбәктір. Олырын оттан кем кәдді сейділен чулуытын қалылар. Онның әті, онның болы да тұрбаға. Оны қайда үрі айачыттан бұ харданы тылдырыгар үрі ай бұтын дейін. Дениз Данилов хадданатын куһараллары усту хогус буулара буула диһен дибин. Аяр кийеттен көңүл буулуктах, ону хаатчак тыр табылды бат диһен дибин. Олар эле иш этикалык буулуктах диһен дибин. Бу түгөн тула элбак кепшети арас этин бөлөктөргөр буулда. Беги мен сана Рахмантан наха аймаммакка арийда киен согустук көрөн сыына буһар бу буулдар диһен дибин. Жиңинен бу мөккөрттөн ыры сүйттөр бете диһен дибин. Сахарията бастакынан Иван Федосеев досо Дениз Данилов өлбөт сүппөт ырыаларын жон кайда курдук таптырын көрдөрдү. Ите улуш чүгө. Иккийинен болгону эдер толурачу кылануура атын жон Сергей Лобигети көйдөтө бедер ырыыт баар эбит диен. Онуттан кине бул мантан кяктан калбакка аян тутан бардагына кинияка бу механа бар ырга иш тутууну дүүрүгөр улус көмө було дианыбын. Онуттан үшүүнөн көрдөрө этиндер компания үрдөл тула Манны кепшети таксыбыта эмие бу телевидение ыытаачыларыгар олус тухалаак було дегенди. Онон биги механа бар хүйттербетибит хака жоноттон ырга тула бу курдук кепшетилери бу курдук нар бирге булуу кайын дегенди. Дети истен астыбыт. Маны эң кахан тутан истебиккини? Булагана Бүкін сағаты көрдік WhatsApp-тың группаларға тиен көлбіті. Бұл қаланура маны істәрі реден меға күргіттірім өптірі. Онна тутатына істебетім. Онна іспер көрдік тағаны өйірі санавдым. Бұл Алексей Гуров әпетерілі көрдік тағаны айыр кейі көңіл бұлықтақ тен олық сөп кәтім тұрыр дейінім. Отады Василий Татариновқа қалуыра бұғарданы дейін қоғану, ән қаған тұп бұқыны Қаған бұл құлыбыра мелодията құрыерден келінді көрді өспекіні, инді қанды қатай? Мен бұллағана бұл Ойбан Федосеев досы құханын бұлырын, саңа жыл әндіне жаммар аммаға күлейді бірақылжан олынна ұлбытым, ол құханы. Онына бұллағана Васяға бұллағана бұл саңа жыл әндіне бұл көхін әді, көхін ноябрь кәдек қылы. Меха бағалысты бұл қоғанғы матып сұрыен берен дөден үрдес бүтім. Аны үйірек өте ұлымыда. Хәп телепені қол бұбыт. Алло. Алло. Хаңарабында. Айс, тәбет, әпергі тағастығыт үйті көнінен. Кланура қорсуына қорсуын ден болы. Отын ол әне қайғанара болы. Ол ғынан баран. Народ наха маннык сүрәгәр бергер иңербит онны булагына наха чуй толар ачулар толар бут ырыларын маннык айбыт мелодия хаңа айбыт мелодия хаңа мелодия айбыттары онан толар оллары кайдагара таңарага мастам курдук Келер өттер динарий де херақта хоғысық сүйір нағаллары болар ден баға санабын әтәбіт. Сәп мақтан. Телепін оқыл бұғыт, алу. Өте өкінінен. Дұруа бұл. Ой батырын тайып, ханалап бұны сүйім әді. Истәбіт. Алексей Иоровын тоқтан арыш бәтті қайдық әтті. Механы ақпынан бұл қыланура сүйір ақтағысты. Тоғды сәргетті үрделге Хата бастагы мәсәне бара булы кыла нурага сәт. Оны мәһәнә фунан ханны тәмә күрәтә һәрбакка искусты бар аш күдән дигәр арас айдылар бар булак тахтырын мәсәле кана да. Оны бу кыла нурага ухан кыйны да бар якы. Ян ахыдай. Мәхтәп, мәхтәп. Туган алакыны. Табу эриен келбит истәчигә мәхтәнәбен үтү саналах җан баллар танылган дигән үрәвин. Истәргә шуй.
Вот эти эмидеты на столе холовура, холовура эльбахтенди, манник биллер костерин харди харгутен хагалити нан Аллах утрилар бахтер эти, хака Джон Хергате хаблюр этиган хомустен музыкальный беремета барет, он но хиолай бир номинация барета, урукурин хагалити нан толрудиен, барета. Онун холовура Россияга даган анда дүрдүнен даган манник холлар баллар. Ага, он оттон эти этикане тутухан туран хагаттан тулар дохуна эттеди ещё батылыкши көрөптү. Түлүбүн келе дилер, холбубут. Алло. Үтө күнүнөн. Үтө күнүнөн. Мерхаба. Кыланура хоссонун ала учугайш. Дегенен учугай хохону хетту. Урутталлага палыннар ота билейм баллагыны мен абарлык. Улартан саңа тыйынан тилер баллагына мен дуугарытар баллагына. Тухту хана вахатта. Толка эмин этемете эн билинги хана ринна авышны кейду хатер кэн киппет тапты. Бына тапты бын хырлы бын тапты. Онны онны. Онны болла мин холобар эзба хана хур емаре мене жын нахты көштары. Мин холобар бир ка хана ан беремді я. Чэрэ? Эн баркын курутын мин таспар сылгыргын сылахын билебин сыламнану туян сытабын. Далбарым сегерим балаңын, налыян наскайын барағын, мине суларын веянер, дуэн сыньянан улағын, қолуаннақ дауырбын күтары, қойнюха сытамын көребін, қолхуын маңығындағыны, аматин тақтабад болуағай, өтіе сұттаргындағыны, расалғын өтінаңын, тымнығыс түстерін өйені, долғыны санатан улағын, мен барбын күрутынен тоскат, сламнан сыньянан сытабын, кемері кемері чайтынна дальше вардақына хүддәкі. Ага, хөп, мақтал. Оныге туақты ханген әртіндік, қолбұрым елбі құханнар балылар әртіндік, дүрінніп, тапталға дүрінні күйлі қынады. Ага. Көрен тұран күған тұрарынна. Мақтал. Жәу көрдік ұталанна, істәтші көрөтші рейді болады. Бағы балар. Ага. Нағады ұлағаны хұрияр әрияр дия. Әйеха мақтал болуқтын. Ота бу эн репертуарга дебу ологум суула хардана вонна бу келин эмир ялары бибитине. Деп. Жиңнек тапталдын ырылакпын бу келингерим болар. Бу Ренавла Виктор хон нокто хон сурый бутрета болар. Бури холобура кимер ретем бу дагани? Ох. Бу же нокто хон бейтин кохонугар Василий Татаринов мотивгер. Эмекини мотивгер. Түлүпөн бар холбубут алу. Алло, дорабаларым. Ай, түйекүнінен. Ай, ты кылануры, лавытын кылануыраны хайған әлебін. Тоғады етек қатайатынның үйліне ұрық күрі ғыттары, часқияны ұлыларын тоқта дилдері үйләтті тәхуа. Хонан мақтал кылануыра. Мақтал айықы. Күнді үйкір өтші, істәтші. Істің тұлын хен мақтал. Сөп, түліпін. Аға, суық дейділер. Ага, букла нуро сюри лах туди биттер иди ататлатинди. Ага, хеп, унуттон бар күрөчүлөргө, стажерлерге холобура туура этилеган болду, туура билимден келбитин болду да. Баалыстылыгы бир. Мен уттон бу күйүк экраны көрөн алар күндү бар жамар, күрөчүлөр бар, стажерлер бар, аймактар бар, доготтор бар, бука бар гыдыр, бастан туралахан привет тирер дебин. Күн күбей ием көр алар булакта, күн күбей ие бар улахан эме привет. Онотон бука бары бу ырыбын сеңер бит, сөбүлен истебит стечлерге, эхе баргытыр, бастан туран улахан мақталбын тирер дегім бағарабын, өссе дағаны саңа ырылар тақса туруқтыры. Түліпіңдер келелдер. Алло. Ана алына тектерін бағаралар. Алло, дұрабы. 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 Кыланура ұсияныттан қанлық нәхілеге ден баста күйті меккейінен болағына біліңі үйеғатта бұ үйе күтталар еді. Көлуені лары ен ер. Мен қолабыра күрджағасы істәкші ұрыд ұллабытым күнан баран қайда қол. Bir kohanga kas veriyor ukatta sorunlar bu hatta onu buraya nere buldular vakın ara kası halları iti tamay şu gay kölüye ne beytin kemiger beyter yalak buluakta anan manaca sanağın tüher bakka baran isteyen cebceye meyakın gorma itten sanırım mahtal buldun cebu cebceye iyittadi usuyana luhun silenneğ nehli gittin sılcağın min olanla türevdüm yüzge bitim kim oğutay
Медея Николаевна кыга болабын. Бүкін күбей ием. Амақтал. Бүтәхек түліппен олабын. Бағалысты, алло. Алло, алло. Үті өкінінен? Алло, дырабыларым. Дырабы. Мен үті қылануыраға тұқтен мен әйте әргін абын. Әйте үрлетін наға бастан іштен барамын наға сұхой бұтым. Атын мелодиямдан айылды бұтым. Онтан кейік іште өреннен үшін бай әбіт. Онна тұқтен әйте әргін абын. Үті мелодиятын ай бұт кейіні. Үшердік білгенлерең да, кеме еті. Егі ол кейіні білеқім бары өтті. Анна бары өті бүгін әрі де. Мен үрем, мен үкі үрем. Матывын айбыт аранжировщик олата Василий Татаринов қоту олан ден. Кені бәйті ме үрігіт ол. Үтін үгіз көрөтчілер, істәтчілер білелдері болу. Бұ үрдел үкі түнші сүрбе бір емеға кені ме күтті бұта. Кені бәйті білген аммал ұғын әміс нәлігер клубқа операторынан үлелдер. Бәйті ортақ алыма арғақ тағыттан сылджыр. Сыпап олақ бұна. Әті Василий Татаринов, Ксения Татариновлары маңнайға қарғын көліқтен үрдерге күтті бұд үріңі көрбіп олықтақыт. Әті хілдер бұ қардана денеріға мотивы, мелодияны құрып бұт ол әті хілдер. Бігі білеме біт тиен кәлі қыланура яқысы түгіл мақтана бұн. Бүгін кәлі бігі қыл жеттабыққар. Әйген оттон бігі көрәшілер біт, атын әттіттен болулар денерені қалабын. Мақтал болуына хиха, үкөмірі көрәтчілерге жолы сұргуну, күданық дұрубияны мақтал көрсен қадері. Әтәңе болуын чөл-чеген ғылжың чәбдігіде сылығар бәйіғатын көрінің кәлер сәрідіға әйкені күрті көрсі өкпөт көрсі өк қадері.